Ngiyababingelela benkosi, ngiyababingelela abakaSongobe sewamakhanda, inkomo yanganene iyothengana nayiphi na inenekazi, iyothengana nombangambi ovuma emashobeni. Usombangi yakandaba, usombangi yakasozatshelwa ndaba, uyatshelwa indaba ugijimela ehawini. Ngiyababingelela abendlovu yakoDelwase, abayihlabe ngenjongolo bayibangela amanxeba ukuluphala. Unkomo zabantu zinenkelenkele ikhungela ingobe emashobeni. Abenkosi babingelelwa ngumntungwa ukholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV ku YouTube. Ngethemba bonke abenkosi basaphila. Cha, thina sisaphila kwaKhumalo, sisaphila emantungweni. Nawo ke umdlandlovu ke bakwethu esithombeni, umdlandlovu ubulawo obukhulu ke bedlozi ke lobu, ubulawo ke obukhulu ke obusetshenziswa ke izangoma, buyaphalaza ke bakwethu ke lobulawo lobu, bukhanyisa ke indlela ke zedlozi, bukhanyisa ke amaphupho acace bha nina beqhawe. Bukhonzwe kakhulu ke izangoma ke nothwasa ke lobulawo nina beqhawe, bukhanyisa ke indlela ke zedlozi, bukhanyisa ke namaphupho. Buyasetshenziswa ke futhi ke nangabantu phaqa, ikakhulukazi ke izinsizwa ke ezeshelayo ke, ziyabuthaka ke lobulawo ke emthini ke yazo ke enhlanhla, kuyimithi ke emhlophe nina beqhawe, kuthiwa ke umdlandlovu. Lo muthi ke lona ke bakwethu, umuthi ke lona ke bakwethu, iphunga lawo ke lithi alifane nelalo muthi lona ke osetshenziswa yintombi eyindala kanye ke nezinsizwa eyindala eziwusebenzisa ke ekuhlikihleni ke amadolo ke uma ngabe ke ebuhlungu, nemgogodla ke uma ngabe ke ibuhlungu ke. Angilazika, ngiyalibala ke igama lawo ke lo muthi, lo muthi ke engikhuluma ngawo ke njengamanje ke wesilungu ke, kodwa ke iphunga lawo ke lowo muthi ke lifana ncamashi nelomdlandlovu nina beqhawe, nina bembube, nina besilo. Uye ke lo muthi ke lona okuthiwa ke umdlandlovu ke, lobulawo ke lobu ke, buye ke kuthathwe ke izimpande zawo ke, uma ngabe kukhona ke isiguli silele mhlawumbe phansi ke, sixakwe kakhulu, esixinwe kakhulu ke isifo, kuye ke kuthathwe ke izimpande zawo ke zibekwe ke lapho ke ecansini ke, izungeze ke isiguli, zisikake ke isiguli nina beqhawe ke, ukuze ke leyo nyanga isuke ke ilapha ke leso siguli ke, icaciseleke, ikhanyiseleke ke bakwethu ke indlela ke isifo ke esiza ngayo ke kuleso siguli nina beqhawe ke. Kubekwe ke izimpande ke zomdlandlovu, ikake ke isiguli nina beqhawe, lapho ibekwe nje phezu kwecansi nina bembube, nina besilo esikhulu. Ake ngimeke lapho bakwethu, umdlandlovu ke lona ke ubulawo obukhulu ke bedlozi lobu ke bakwethu. Baphile ke abezulu eliphezulu.